Ond chi bod mae cefnau nifer o ffermwyr lan yn erbyn o wal. A does dim dewis yn nhw ond i bai bydd rhaid nhw mewn y cynllun. Chi bod, mae cynllun yma yn gostwng swyddi yn cefn gwlad. Mae'r diwylliant ni yn cael ei effeithio. Chi bod, mae yna lefydd fel hyn lle mae pobl yn gynnyll pob un wsos yn cael ei effeithio. Chi bod, mae cefn gwlad yn marw ar ei draed, a mae'r polisi yma ddim yn helpu dim o hynny. Mae pryder mawr da fi o ran y sgîm, chi bod, yn ei gyfandrwydd, mae fe, chi bod, diogelwch bwyd. Chi bod, mae sgîm yma ddim yn mynd i diogelu bwyd yn y dyfodol. Pam bod chi'n dweud hynny? Mae fe ddim, achos mae nhw'n sut tynnu nifer y da byw lawr. Mae chwyddiant o fewn y sector beef yn yr archfarchnadwydd. Mae pris beef wedi codi 25%. Chi bod, o fewn y 6 mis diwetha. Chi bod, os yw polisi yma'n mynd trwyddo, yn ei ffurf bresennol, dim ond lan eith pris bwyd, a mae hwnna'n meddwl bydd, chi bod, y person sydd yn brynu yn ffwtalu mwy.